head inimesed , tere tulemast tagasi meie järgmisesse vestlusvooru . ja nüüd me räägime sellisel teemal , mis ilmselt puudutab väga paljusid inimesi ja milleks on lastega reisimine . nimelt lastega reisida võib väga mitut moodi ja lastega võib reisida , nagu me nüüd ka tõestama hakkame . et meiega vestlevad siin täna Jaanika Ritson , kes on siis laste blogija ja Epp Petrone , kes on suur lastega reisija ja kirjutanud ka väga palju lasteraamatuid . ja mina olen Airi Lisson-Kruus , mina olen Estraveli turundusjuht , aga mul endal on ka kaks last ja eks ma isegi elu jooksul olen nendega päris palju reisida saanud . ja mina siis modereerin seda vestlust . aga alustuseks ma annaksingi sõna Jaanikale ja Epule , et nad siis täpsemalt räägivad , et kes nad on ja kust nad tulevad ja mis nad teevad . tere . Võib-olla ma siis alustuseks ütlengi enda kohta veel paari sõnaga , et lastega teemal blogijaks ma tegelikult ennast ei pea . aga et kuidas ma jõudsin selle blogi happylittletraveler.com on see aadress , kust te saate lugeda , ingliskeelne blogi . et kuidas ma selleni jõudsin , oligi see põhjus , et ma olen ise veidi üle 7 aasta lastega reisinud , alustades siis sellest , kui ma oma esimest last ootama jäin . et reisinud siis nii rasedana , ühe lapsega , kahe lapsega , ilma lasteta vahepeal ja nii edasi . ja hästi paljud tuttavad , kes siis plaanisid ka lapsega reisile minna , hakkasid küsima selliseid soovitusi . et alustades sellest , mida kaasa võtta , kas ikka kergkäru lubatakse tasuta kaasa võtta või kas turvahäll oleks mõttekas Eestist kaasa vedada või koha pealt laenutada ja nii edasi . ja kuna ma ise töötasin Estravelis , et siis ka sealtpoolt tuli hästi palju seda infot , et millised on siis lastega peredele sobivad sihtkohad näiteks . ja millised need reisimise tüübid on , et eks see lastega reisima kisub ju kõige rohkem selliseid hingelt seiklejaid . et kes on ka enne lapsevanemaks saamist palju reisil käinud  ja kes siis ühel päeval , nii nagu ka mina ise , on selle küsimuse ees , et kuidas ma nüüd edasi reisin , nii et minu hing ikkagi saaks seda oma reisikihku rahuldada . aga et samas ma ikkagi mõtleksin kogu aeg selle peale , et mis minu laste jaoks on kõige parem , et ma lihtsalt neid mööda maailma ringi enda järele ei tassiks , vaid kogu aeg arvestaks ka nende vajadustega . ja sealt see kõik siis sai alguse  kui vanad sinu lapsed on praegu ? minu lapsed on 7 ja 2 , et ja väga erinevad ka selles mõttes , et me siin just Eppuga enne rääkisime , et iga laps kindlasti ei ole ka üldse ise oma hingelt selline seikleja ja ei naudi seda kodust välja minemise protsessi . ja selleks , et sellest aru saada , ei pea üldse minema kuskile kaugele maale . et piisab sellest , et sõita siin Eestis ringi , kasvõi lähete maale vanaema juurde , siis üks naudib autosõitu , ainult magab seal , teine nutab ainult , kui kodust välja viiakse , et selle näeb üsna kiiresti ära . ja minu lapsed on ka selles mõttes praegu tundub veidi erinevad , et see vanem 7-aastane on suurem rändur kui ma ise . aga noorem ikkagi noh , sellest oma tavarutiinist välja minnes veel , kuna ta veel päevaund magab ja nii edasi , et siis temaga on nagu veidi keerulisem , aga tehtav . kusjuures ma ütlen vahele , minul on , eks ju , 3 last , 13, 9 ja 5 . ja ma julgeksin väita , et jah , et see ei ole nagu vanusest sõltuv , et see ei ole nüüd niimoodi , et sellepärast see üks väiksem ei taha äkki reisida . sest minul kõige väiksema reisimisvajadusega on just kõige vanem laps , kes on 13 ja kellel võiks just mõelda seda , et noh , et maailm valla ja nii edasi . ma näiteks temale sünnipäevaks üritasin pakkuda seda võimalust , et läheme koos kusagile reisile , et arutame läbi , et nagu järgneva aasta jooksul , kuhu sa tahaksid minna . ja tema siis nagu mõtleb ja nädala pärast ütleb , et ma ei viitsi kusagile minna . et ta lihtsalt on seda inimtüüpi , kes ei viitsi kusagile minna . ja temaga on mul ka selline lugu lausa , et meil olid ostetud kunagi lennupiletid Baalile , Singapur , Baali reis ja temal enne seda hakkavad kõhuvalud ja ta ütleb , et ma ei taha minna kuskile kaugele reisile . lõpuks oligi niimoodi , et see konkreetne laps jäi meil lihtsalt koju . ta oli sel ajal , ma arvan , et siis oli tema umbes 9-aastane
ja ta jäi lihtsalt meil niimoodi oma sõbranna juurde koju elama , et tal selgus , et oli ilmselt oli mingi piimaallergia , mis iganes põhjus seal oli , igatahes me saime selle noh , arsti tõendi kõhuvaludele , ta jäi koju , nii kui meie ära läksime , läksid tal kõhuvalud ka väiksemaks , ta ei tahtnud sinna reisile tulla . ja samal ajal on see minu keskmine ja noorem laps on mõlemad sellised , et noh , et näita gloobust ja tahavad kohe kusagile minna . ja keskmine laps , kes on nagu praegu 9-aastane , tema on selline , kellel meeldib tegelikult nagu lausa ise Youtube'ist otsida mingisuguseid kohti , et kuhu võiks minna ja et meil on tehtud temaga selline kokkulepe , et iga aasta , kui ikkagi vähegi saame seda võimaldada , siis läheme kahele reisile temaga . et üks on Ameerika , sest et tal seal vanaema elab , aga teine on mingi muu . ja näiteks hetkel tema arvab , et võiks jällegi Kreetale minna , kuigi ta on seal 2 korda juba käinud , aga noh , see on omaette teema , et tegelikult lastele ja sageli ka vanainimestele meeldib minna samasse kohta tagasi . aga just seal vahepeal on see aken , kus on keskealised lapsevanemad , kes tahavad nagu vallutada eri kohti , aga laps tahab tagasi samasse kohta minna . Ja just , mina olen sedasama tähele pannud , et laps ikka unistab nendest kohtadest , kus ta juba käinud on ja millest ta nii-öelda oskab unistada . aga millised on need lapsega reisile mineku nõksud siiski , et ilmselgelt laps vist ei taha nii palju kultuurireisi ja hiigelpikki ekskursioone väga ajaloolistes kohtades , mis kestavad päev otsa , et mida veel soovitaksid kogenud lastega reisijatena ? Lapsevanematele , kes plaanivad lapsega reisile minna ? No mina ütleks siinkohal , et iga pere on ikka täitsa ise nägu . et ja eks see perekond , et kui need lapsed kasvavad , siis saab juba nende eripäradest ka aru . aga et perekond on ikka oma vanemate nägu ja sellest ma soovitaksingi lähtuda , et kui need lapsevanemad ikkagi enne vanemaks saamist olid sellised seiklejad , ja see teeb neid õnnelikumaks inimeseks , kui nad paar korda aastas saavad kuskile reisile minna . et siis ma soovitan ikkagi seda jätkata ka siis , kui vanemaks saadakse , et midagi ei ole katki ja isegi kui see päevarežiim läheb lapsel natukene paigast ära või tuleb pärast selle kohanemisperioodiga arvestada või tuleb rohkem sekeldusi seal reisil ette , mida kindlasti tuleb , kui sul on 2 väikest või kasvõi 1 laps kaasas või epul juba 3 , et ma arvan , et iga lisanduva grupiliikmega tuleb neid sekeldusi juurde . aga et sellest ei tasu ennast heidutada lasta , et minna hästi rahulikult ja stressivabalt ise , et ja sellise hoiakuga , et ootamatusi tuleb reisidel ette , alati tuleb ja nendeks valmistuda täielikult võimalik ei ole . aga et kui sa küsisid nende kultuurireiside kohta , et jah , meie väga suured muuseumides käijad ei ole , aga et nii nagu ka siin Eestis meile meeldib väga loodus ja looduses olla ja looduses käia , siis reisides samuti need lemmiksihtkohad nii meile vanematena kui ka meie lastele on need , kus see loodus on veel eriline , et näiteks Sri Lanka reis on meil kõigil üks lemmikutest just sellepärast , et seal on seda loodust , mis on nii teistmoodi ja see väga eriline eksootiline loom või lind jalutab sulle lihtsalt tänaval vastu , et see annab nagu väga suure elamuse , et noh , nagu loomaaias oleksid kogu aeg oma lastega . aga et veel üks nõks siis , mis siit eelmisest sessioonist mulle jäi meelde , ma kuulasin seda kruiisireisimise juttu , et vältida järjekordades ootamist lastega , et see on nagu küll soovitus , et muidu kõike detailideni ette planeerima ei pea , aga et kui on võimalik teha ära online check-in'id või osta pileteid ette ära ja et vältida seda väikeste lastega järjekordades passimist , kus nad muutuvad kannatamatuks , et siis seda võiks kindlasti proovida läbi mõelda ja ette ära teha . et siis on nagu kõigil pereliikmetel tegelikult lihtsam . Mina mõtlen , et mis on minu nipid või nagu sellised minu kogemused kogu selle lapsevanema staaži peale , ütleme 13 aastat . ja enne seda ma olin tõesti selline inimene , kes olin vahepeal , oli isegi raske öelda , kust algas elu ja kust algas reis , sest et ma olin lihtsalt selline maailmakodanik , kus . sa elasidki reisides . jah ,
ja siis sündis see laps ja ikka oli raske aru saada , kust lõpeb elu , kust lõpeb reis , sest et me tegelikult kolisime siis Ameerikasse . Ja siis ma mäletan hästi seda meie esimest siis ütleme elureisi tagasi Euroopasse , kus mu abikaasal oli konverentsid Šotimaal , tööreis . Niimoodi , et meil oli kahes eri Šoti linnas vaja olla , Edinburgh'is ja Glasgow's . Ja mina panin oma vana inertsi pealt kõik plaanid paika , mis mina tegema seal hakkan . Et kuidas läheb matkale , kuidas käime läbi sealt need ja need muuseumid , sest et minul oli , noh , mulle tundus , et mul on täiesti vaba aeg olemas , tasuta hotell , kus olla . Ja mitte mingisuguseid piiranguid ei ole . Ja siis edasi pidime sealt minema Amsterdami ja siis tuleme Eestisse . ja selgus umbes selle teise reisipäeva jooksul juba see , et ma ei saa absoluutselt plaanidest kinni pidada . et see , kuidasmoodi sa oled plaaninud seda asja täiskasvanuna , tuleb lihtsalt täiesti vabaks lasta ja võtta ülima paindlikkusega seda , mida tegelikult tol hetkel kaheaastane väike reisisel siis tegelikult vajab . ja see oli selline täiesti selline spirituaalne väljakutse , et sa okei , need plaanid jäävad nüüd ära ja ma hakkan selle kaheaastase lapse niimoodi sabas lihtsalt kõndima , vaatama , et kuhu tema tahab minna Edinburgh'i vanalinnas ja siis imetleme seda lillekest seal kusagil tükk aega ja siis ma sain ka sellest aru , et tegelikult see nii-öelda sightseeing ei ole üldse nii tähtis . Sest et tegelikult lapse peale tulevad need muud inimesed kohale ja tekivad hoopiski need , noh , sa otsid ju reisides elamusi ja sa saad elamusi , sa saad selliseid ootamatuid inimesi , keda sa võib-olla muidu ei saaks , aga just , et nad tulevad selle lapse peale ja nad hakkavad sinuga suhtlema . Lendavad nagu mesilased lilleõie peale . nojah , jah , just nimelt . Et see oli nagu , minul oli siis see mingisugune selline täiesti plaanidevaba pendel . Ja siis ma praeguseks tegelikult sellest olen juba loobunud , nüüd on juba need lapsed ka ju vanemad , et ikkagi tegelikult see on kuidagi selline plaanimise ja spontaansuse selline no ütleme kombinatsioon ju tegelikult . Ja mina olen sellega ka täiesti nõus , et ma olen üritanud neid perereise planeerida siis niimoodi , et ma mõtlen läbi kohad , mida ma tahan külastada või mida ma tahan näha ja mida ma tahan teha selle reisi jooksul . aga et ma ei pane seda niimoodi päevadesse või kellaaegadesse täpselt paika , vaid ma vaatangi , kuidas see kogu perele täpselt sobib nüüd täna . ja kui mõni päev tundub , et see ajavahe või miski muu on tekitanud sellise olukorra , et lapsed ei ole valmis selleks , et neid jälle pakitakse autosse ja sõidetakse kuhugi riigi teise otsa rahvusparki külastama , et siis me lükkame selle külastuse näiteks edasi  ja sellel päeval lihtsalt läheme randa näiteks , et nad saavad rahulikult olla need , kes nad tahavad olla , joosta , karjuda , teha seda , mida lapsed ikka teevad . ja me võtame selle asja ette siis mõnel teisel päeval . aga et see oleks nagu minu soovitus ka , et mitte liiga palju planeerida . aga samas ei pruugi tähendada , et selle reisi jooksul nähakse või tehakse vähem . Et kokkuvõttes lapsed üllatavad sageli , et nad koguvad ennast kiiresti ja hoopis hakkavad ise näitama huvi üles minna erinevatesse põnevatesse kohtadesse , kuhu ka lapsevanemad tahavad minna . ja veel üks mõte , et sellistele transpordipäevadele ma eriti mingeid plaane ei tee , kui ma lastega lähen . et kui noh , ma ka üldiselt niimoodi ei reisi , et ma olen nädal aega ühe koha peal , vaid proovitasin ikka paar ööd ühes kohas , siis kuskile teisele saarele , mõned ööd seal ja nii edasi . et siis noh , igasuguseid selliseid ootamatusi tuleb ette , et siin Vahemere maades , no näiteks praamid hilinevad absoluutselt alati  ja kui sa siis lastega oled seal kuskil praamis kinni ja jääd sellest järgmisest praamist maha ja siis pead olema seal kuskil Kreekas , me istusime mitmeid tunde järjekorras , et seletada nüüd , miks me sellest praamist maha jäime ja et see oli teie enda laevakompanii süü ja nii edasi . Et siis väga hea on , kui selleks päevaks ei ole mingeid plaane tehtud . et sa ei jää millestki ilma ja ei pea nii väga palju oma seda reisi ümber siis planeerima nii-öelda  ja üks asi , mis ma veel tahan öelda ,
et võib-olla lapsevanemad, kes näiteks lähevad esimest korda lapsega reisima, et sellest esimeseks reisiks võiks küll võtta sellise hästi lihtsa reisi. Et tõesti, kas lennukiga Euroopasse, mis on lühike lend ja ilma ümberistumised, või siis kas või laevareis Rootsi. Et selline nii-öelda proovireis või noh, meie käisime oma esimese lapsega esimesel reisil pakettreisil, kus kõik oli korraldatud meie eest. Et see annab sellise kindlustunde, et me julgeme ka neid vingemaid seiklusi ette võtta. Et siis teine reis oli juba selline, kus oli kolm lendu, et kohale jõuda, millest üks oli 12 tundi ühe aastasega. Ja väga hästi saime hakkama, aga seda enese kindlust minu sees ilma selle pakettreisita võib-olla ei oleks olnud. Ma vahepeal ütleksin ka väikse kommentaari, just sa mainisid transporti, et reisibüroos töötades üpris palju minu tuttavad räägivad seda, et kes on vähem reisinud, nad ütlevad, et ma tahaksin minna nädalaks lapsega kuskile reisile, et kas sa saaksid mulle soovitada vaheaeg on oktoobri lõpul, et ma tahaksin minna, kus oleks veel soe. Ja teatavasti oktoobri lõpul on Vahemere maades vahest on soe ja vahest ei ole. Ja kui ma selle peale ütlen aga, et mine näiteks Taisse, siis selle peale nemad ütlevad, et oi, see on nii pikk reis ja lapsega ma sinna ei saa minna, sellepärast, et see on ju nii pikk lennureis ja mis see vaene laps teeb. Et kuna minu enda laste isa on austraallane, siis me oleme päris palju käinud Austraalia vahet lennukiga ja ma ei tea, kuidas on teie tähelepanekud, aga minu lapsed väga armastavad lennureise ja just nimelt pikki lennureise ja mida pikemad on need lennureisid, seda mugavamad on nad tavaliselt ja seda rohkem selle laste peale mõeldakse, ehk et just nendel 10 ja 12 tunnistel ja 14 tunnistel lennureisidel on meil alati väga hästi läinud, kuna siis nad vaatavad läbi kogu filmivaliku, mängivad kõik võimalike mänge, mida see lennufirma pakub ja kokkuvõttes jõuame kohal, magavad ka üpris hästi välja. Tahtsingi küsida, et kuidas teil selliste pikkade lennureisidega? Kas ma võin oma raamatuid? Jaa, tahtsin aga raamatuteni jõuda. Nüüd on kohe lausa kaks haakimist. Kõigepealt ma tahtsin selle lastekirju raamatu kohta öelda sellist asja. Vaata, sa rääkisid sellest, et kuidas kõik muutub vahel, nagu te pidite seal ootama. Meil oli sarnane kogemus seoses sellega, et me plaanisime lennata Stockholmist Puerto Ricosse. Kõik piletid ostetud ja me lihtsalt ei olnud näinud seda, et reisibüroo oli saatud mingil hetkel meile meili, et lennuaeg on tõstetud 3 tundi varajasemaks. Ja noh, nad nagu eeldasid, et me jõuame kõik meilid läbi lugeda, aga kahjuks me ei olnud seda lugenud. Küllab see ei olnud Estravel. Ei, see oli Estravel, aga see on okei, aga te kompenseerisite selle meile. Siis läks hästi. Jaa, et selles mõttes kõik läks jumala hästi lõppkokkuvõttes ja tegelikult kogu see lugu oligi pigem selline positiivse kogemuse lugu. Aga see algas nagu õudusune, nagu et sa oled oma tolletkel kahe lapsega olime Stockholmis ja ütleme, et palume registreerida ennast Puerto Rico lennule. Ja vastuseks tuleb, mis Puerto Rico lennule? Et nagu noh, senaarium ei klappinud sellega, mis meil plaanis oli. Et Puerto Rico lend on praegu just, et final calls ja et kohe läheb. Et ta oli veel hetkel, sel hetkel, kui me nagu üritasime check-inni teha, oli see lennuk veel kusagil seal olemas, aga no mitte mingisugust võimalust, et me sinna peale oleksime enam jõudnud, et see boarding oli nagu juba, et nagu kohe lõpeb. Ja siis olime me sellises olukorras, kus me pidime välja mõtlema, punkt 1, mis meis saab Stockholmis, punkt 2, kuidas me Puerto Ricosse saab, punkt 3, meil ei olnud isegi rohkem talveriideid kaasas, kui kõigil ainult ühed riidekesed ja me pidime välja mõtlema, et mis meis nüüd saab. Ja tegelikult on naljakas see, et selle lapsed siia maani mäletavad, me elasime 3 päeva seal Stockholmis ja lõpuks me lendasime ka hoopiski New Yorki, et meil reisiplaanide muutus tuli siis, et muidu me oleks pead minema Puerto Rico ja New York ja siis tagasi tulema Euroopasse. Aga see, et me lihtsalt nautisime seda oma, et olemisaega, me mängisime seal ja kõik nagu hakkas toimima nagu lihtsalt teisel tasandil. Et see kogemus, see on mul siin raamatus ka kirjas ja see, et sa tegelikult suudad nagu vabaks lasta vana plaani ja vaadata, et okei, mis nüüd juhtuma hakkab. Ja me saime sellise, ütleme, perega koos mängimise kogemuse. Mängu asju ka kaasas ei olnud. Me mõtlesime, et me hakkame seal, noh, ma ei tea, liivases kivikestega mängima, aga siis pidi ma põsnäpumänge mängima. Et selline lugu.
siis teiseks ma tahtsin öelda , et vaat sellest lennukiga lõunamaale . Selle raamatu ma tegelikult kirjutasingi selle peale , et ma nägin , kuivõrd tegelikult lapsi huvitab see maailm , mis on lennukis sees . Need , kes on reisinud , jutustavad teistele , kes veel ei ole reisinud , et vot , mis seal lennukis on , et lennukitädi tuleb ja siis sa saad seal niimoodi valida , mis mahlasid sa saad ja siis sa näed kosmost ja noh , ütleme selline lapseliku ja nagu päris maailma segu , mis seal siis on , et umbes seebimullid olla kosmoses , need , mis sealt maa pealt niimoodi lastakse lahti , need seebimullid jõuavad kosmosesse . Ka need õhupallid , mida me siin näeme , jõuavad kosmosesse ja ütleme , et see lastele , mina tegelikult selles mõttes ei karda lapsi lennukile võtta ka pikkadele reisidele . meie sama Airiga oleme koos käinud Austraalias ja lennuk ei olnud ju probleem , tegelikult probleem oli see , et me tegime Pekingis vahepeatuse ja see oli natukene keeruline . Peking oli raske lastele . Oli , aga samas ka seda nad mäletavad nagu ütleme , et enamasti on see , et vaata , kui sa saad mingi ühiskogemuse , siis sellest ühiskogemusest sa ehitad nagu seda , ütleme , pere ühismälu , et tegelikult ka need rasked kogemused on pärast ikkagi , mida meenutada , et see on ikkagi parem kui lihtsalt , ma ei tea , et igaüks istub oma nurgas ja vahib nutitelefoni , et ei, ärme igaks juhuks välja lähe . äkki keegi hakkab rääkima ? Et mina võiks ka öelda selle kohta , et ma olen selle peale palju mõelnud , et mida reisimine tegelikult annab lastele ja mida reisimine annab juurde peredele . et see on tegelikult väga eriline kogemus või selline väljakutse , millega koos hakkama saamine muudab seda perekonda ka tegelikult palju ühtsemaks . ja noh , kui lastest veel rääkida , et siis mina ise oma kooliajal mäletan , et geograafia mind üldse nii väga ei huvitanud , sest et see oli lihtsalt üks kahemõõtmeline kaart seina peal , mis tuli pähe õppida ja pealinnad ja nii edasi , lipud sinna juurde  aga et kui sa hakkad reisima juba noores eas ja sul tekib selline arusaam maailmast , et kuidas need maad on omavahel seotud ja seal ookeanid vahel mered ja kuidas need kultuurid on nii erinevad ja sa näed , me mitte ei räägi oma lastele , et inimesed on erinevad ja see on okei , et oleme tolerantsed , vaid nad näevadki päriselt , et maailmas on nii palju erinevaid inimesi , nii palju erinevaid kultuure ja et see kõik on nii põnev  et selle lapse peas nagu ei tekigi sellist tunnet , et kõik peaksid ühesugused olema või ühtemoodi mõtlema . ja peredele ka , et minu arust Mihkel Raud ütles seda ühes artiklis , et nii palju on nende käest küsitud , et neil on seal kaheaastane ja siis päris selline kuuekuune laps , kellega nad reisisid Ameerikasse , et noh , et mis te piinate oma lapsi ja nii pikk lend ja et nagunii te ei saa õhtul sinna džässibaaridesse minna nendega koos ja käite , ei saa a la carte restoranides käia ja nii edasi . Et siis tegelikult see , mis sa juurde saad selle tõttu , et sa perega reisid , on hoopis teine väärtus , et loomulikult mingid asjad jäävad tegemata , mida saaks teha ainult täiskasvanutega reisides . aga et nagu sina ka , Epp , ennem rääkisid , et kohalikud inimesed näiteks tulevad rääkima palju rohkem , et kui sa reisid perega , siis sa reisid aeglasemalt ja sa saad palju paremini aru sellest kohapealsest elust  mida me tegelikult ju tahame saada , et noh , vähemalt mina isiklikult eelistan ikkagi selliseid sihtkohti , mis ei ole nii turistikad , vaid kus näeks rohkem , kuidas kohalikud inimesed elavad ja mismoodi nemad oma lapsi kasvatavad . Et kuskil seal mänguväljakul oma lastega turnides tulevad kohalikud emad-isad oma lastega ja tekib selline sõbrunemine ja jutuajamine ja võib-olla tuleb õhtuks mingi kutse kuskil , et tulge meiega koos mingile üritusele . et see on nagu hoopis teine väärtus , mida ma olen saanud tänu oma lastele , kes on reisil kaasas . et ma ei ole , ma olin sellest tegelikult täitsa üllatunud , et pigem ma ikkagi arvasin , et noh , et mingid asjad jäävad reisil tegemata , aga tegelikult sa saad teha mingeid asju hoopis rohkem . ja
jah , et ütleme lihtsalt asjad on teistmoodi , ma mõtlen , et kui nüüd mõelda , et ütleme , Mihkel Raud , kaks väikest last , New Yorki , mina soovitaksin kohe , et minge Central Parki ja olge lihtsalt seal niimoodi mõnusalt ja sa saad nagu selle , sest et igas keskkonnas on ju mitu erinevat tasandit , et millise selle , ütleme , kihi sa saad , et sa saad sealt selle kihi siis seekord , et džässibaar jah ei saa , ma arvan , et ta teab seda isegi , aga tegelikult ei pea nagu sisuliselt ei pea vist küll ühtegi sihtkohta sellepärast kartma , et nagu , et äkki ei ole lastekas . samas jällegi vaata , sa enne mainisid pakettreise . mina ei ole eriline pakettreiside kasutaja olnud . mina ka muidu ei ole . jah , aga samas mul oli mõni talv tagasi oli küll selline olukord , kus ma tahtsin minna kusagile niimoodi , et ma saan päikest , ma saan kirjutada , et mul oli vaja seda , et mul tekiks selline võimalus , kus keegi aitab nagu last ka ära hoida või niimoodi . ja ma jäin täiesti rahule . ma läksin Egiptusesse , pakettreis kaks nädalat ja laps sai sealt sellise kogemuse , kus ta ütleme , ta ei saanud Egiptuse ajalugu sel hetkel , ta oli väike ka siis veel , aga ütleme , et ta sai tegelikult sellist puhkust , päikest ja ta sai õnneliku ema  ja see oli nagu niimoodi , et ma olin üksi nagu ühe lapsega seal . ja ma mõtlen nagu niimoodi , et seda võidakse nagu öelda , et aga kus siis teised kaks last jäid tel hetkel koju . et meie oleme selles mõttes olnud suhteliselt nagu ebakonventsionaalne perekond , et me ei arva , et iga kord peaks lastega reisimine tähendama seda , et lähevad ema , isa ja kõik lapsed nagu kaasa , sest et tegelikult sellise üleüldse ma arvan , et ei pea kogu aeg kõik koos olema , vaid et ongi hea , kui tekib ka lapsel see võimalus , et ta saab ühe lapsevanemaga seda suhet nagu kasvatada ja ta saab selle , ma olen nii eriline oma emale või oma isale , noh , oleneb reisipartnerist , seda kogemust . ja ma olen nagu väga rahul sellega , nagu vaata kruiisil ka , ma käisin oma 5-aastasega ja me võtsime kohe alguses selle reegli , küsida võib kõike  et seekord teeme sellise reisi , kus me saame targaks ja mina ise muidugi alati küsimusi ei oodanudki , et ma ikka alati , kui kusagil oli võimalus midagi seletama hakata , siis ma tegin seda ja harisin , sest 5-aastane laps on nagu käst , kes on nagu väga valmis , et igasugu tarkust vastu võtta . ja siis tal läks endal ka see liin lahti . mul sellest siin lastekirjuraamatus on minu arust nagu hästi selline noh , nagu silmi avav lugu sellest , kuidasmoodi laps suudab tegelikult võtta vastu reisiharidust . ja kui mul oleks olnud kaasas ka teine ja kolmas laps , siis oleks näinud hästi palju aega tegelikult selle noh , logistika peale , et kes tahab , et igaüks tahab natuke erinevaid asju ja igaüks seal noh , ikkagi lihtsalt selle peale , et ärge kakelge , et ütleme seda , on ju , et liiga palju mahvi läheks selle peale ja tegelikult ei jääks keegi nii rahule . ja meil on nagu see reegel omaks võetud , et nagu pigem on niimoodi , et laps teabki , et nüüd ma lähen reisile , kas emaga või isaga  noh , eks neid fraktsioonide variante on erinevaid võimalusi . ja ma olen üllatanud oma tuttavaid sellega , kus ma nagu ütlen , et minu meelest ei pea kõik pere koos reisil käima . vot . ma tahtsingi siia vahele nüüd jõuda selleni , et sul on süles need kaks raamatut , mis on täiesti äsja trükist tulnud , täiesti uued , et äkki sa paari sõnaga räägid , mis raamatud nad sellised on , me juba kuulsime seda , et need raamatud lõpetasid oma valmimise kruiisilaeval ja ühes nendest raamatutest on ka üks kruiisi peatükk , aga ikkagi , et mis sorti raamatud need on , et miks neid tasub lugeda ? okei , ma räägin lasteraamatust kõigepealt , Lennukiga lõunamaale . Selle raamatu pealkiri tuli mulle niimoodi , et ma läksin oma toona äkki vist 3-aastast last ära võtma lasteaiast ja ütlusega , et nüüd Maria ei tule nädal aega , sest et me läheme lennukiga lõunamaale . see oli tol hetkel Tenerife saarele minek . ja selle peale tekkis täiesti selline foon seal lasteaias , kõik need teised lapsed , kes seal olid , lennukiga lõunamaale , lennukiga lõunamaale . ja see ta nagu ütleme , selline nagu eestlaste allkriim , et kõlab hästi ja nagu selline sündis selline spontaanne rahvalaul seal lasteaias . ja sel hetkel ma mõtlesin , et see on täiesti raamatu teema , et tegelikult see nagu väga huvitab lapsi , et mismoodi , sest iga laps ei ole käinud , eriti seal 3-aastaste rühmas , ei ole käinud
käinud lennukiga lõunamaal, aga teda huvitab see, mis asi see on, mis moodi siin, et kuidas on, ma ei tea, lennujaamas näiteks pealkiri piiksud ja kotid. Lennujaamades töötavad need inimesed, kellele meeldib piiksu teha. See siis ma juba võtsingi nagu kogu selle reisi, mis siis algas sellel päeval või järgmisel päeval lapse tasandilt. Et ma mõtlesin, et ma vaatan kõike, mida see 3-aastane laps võiks mõelda sellest reisist. Et näed, et lennukis kottidele tehakse piiksu, siis lähed läbi väravate, kus tehakse piiksu ja kui palju erinevaid kotte on olemas. Et suurtel inimestel on tavaliselt igavad kotid, lastel on huvitavamad kotid ja noh, mingi üks lugu näiteks kottidest. Ja siis muidugi ka sellest lihtsalt, et kuidas siis kohale jõutakse ja kuidas on välisma keel. Et on olemas selline välisma keel, seal on üks poiss, kelle nimi on Privet, sest ta ütles, et kui küsiti, mis su nimi on, ütles ta Privet. Ja siis niimoodi nagu, no, hästi nagu reaalsed olukorrad, mis tegelikult lastel tekivad. Et sellised lühikesed lood on siin sees, mis sa nii nendel, kes on käinud reisimas, kui ka need, kes alles unistavad, on võimalik seda lugeda. Ja siis see lastekirju, see on sellise, selle sama Maria tehtud kaas. Ma loodan, et ei tekita nagu muljet, et see on lasteraamat. Tegelikult on ta ikkagi pigem lapsevanemate raamat. Ja siin on, ütleme noh, reisimise kontekstis, siin on mõned lood reisimisest. Aga minu elu filosoofia pigem ongi see, et tegelikult ei saagi hästi vahet tõmmata, et kus koha pealt algab elu ja kust lõpeb reis. Et tegelikult ongi üks suur reis, kõik ja lapsed on meie nagu sellised teekaaslased. Ja no, ta on nagu selline no, erinevatest asjadest ja ma nagu hästi lühidalt ütlen selle, et ma tegelikult olin ju haige ka vahepeal. Mul oli puugi haigus selle aasta sügisel, seal samal kruiisil ma tegelikult ei olnudki merehaige nagu pärast selgus, vaid mul oli tegelikult hoopiski no, välja ravimata puugihaigus. Ja sellest, kuidas moodi ma pidin nagu mingid valikuid tegema, et ma pidin natukene aega olema lihtsalt oma ette terveks saada, sellest ka räägib nagu see raamat. Et minu mõelest on nagu, noh, et kunagi ei pea mõtlema nii, et tuleb elada konventsioonide järgi, et sa lihtsalt nagu reisides, nagu ka elades, et nagu seda suuremat pilti vaadates, et ma olin natuke aega oma ette, et tulla tagasi oma pere juurde. Et sellest nagu emana. Jah, ma arvan küll, jah. Et see on nagu kõige olulisem. Nagu ka tollel Egiptuse reisil, et ma läksin, sest mul oli vaja üks raamat ära lõpetada. Ma olin ühe lapsega siis 2 nädalat ja ma tulin tagasi, ma olin õnnelik ja rahulema. Et see on nagu minu arust kõige olulisem. Et ikka nagu lennukiski, kui on häda olukord, siis tuleb apnikumask kõigepealt endale panna ja siis teisi saada aidata. Et mul tuli vahepeal siin mõte sellega seoses, kui sa rääkisid sellest lasteaias ütlemisest, et me lähme nüüd reisile, et eks see tekitab alati sellise olukorra, et ühest küljest on hästi põnev, kui õpetajad ka soosivad seda, et räägi nüüd, kus sa käisid ja räägi sellest sihtkohast ja mis sa seal nägid ja teised ka õppivad sellest midagi uut ja võib-olla tood sealt mingit kohalikku maiustust kaasa natukene. Aga et eks teiselt poolt tekib ka see küsimus alati, et kui mõni laps on, kes on vanem kui 3 ja võib-olla on üks ainsatest seal rühmas, kes ei ole veel käinud kuskil lõunamaal, et see reis ei ole ju alati end lõunamaale minek. Et mina räägin alati oma lastele, et reis on siis ka, kui me lähme Lõuna-Eestisse või et see põnev väljasõidu kogemus on ju, noh, ma ei tea, lähme õhtul Viru rappa jalutama, et juba see, et sa pakid selle pere sinna autosse ja võib-olla ostad mingit snäkki kaasa või piknikukorvi pakid kaasa, et see on lastele juba ju tegelikult samamoodi põnev ja selline perega koos toreda asja tegemise kogemus. Ja kui niimoodi lastele serveerida, et siis ei tundu ka, et seda reisimist on liiga vähe või liiga harva, et... Ma mõtlesin, et sa jõuad raha teemani. Raha, sest tegelikult, noh, olgem ausad, noh, reisimise taga on alati raha ja igal perekonnal on erinevad majanduslikud võimalused. Ja lapsed noh, kasvavad siia maailma ja mingil hetkel nad hakkavad küsima, et miks näed, tema läheb lennukiga lõunamaale, aga miks meie ei lähe? Meie lähme autoga Lõuna-Eestisse. Jah, aga see tegelikult tuleb sisse noh, varem või hiljem nende lastega reisimise teema puhul.
ja noh , ma arvan , et see on tegelikult niimoodi , et iga pere ise peaks üritama just seda , et nagu panna , noh , rääkida see lugu suureks . et ma mäletan , kuidas meie läksime näiteks sünnipäevaks Ruhnu saarele ja see oli niimoodi , et nagu ootamist oli pikalt ja kõike seda tegelikult noh , ei olnud ju väga kallis reis , aga see , mismoodi sa selle reisi suudad ägedaks jutustada , et see on tähtis , aga samas jällegi noh , mina küll ütlen ka otse seda välja vahel , et see on liiga kallis , et me näiteks meie käisime Airiga Austraalias , see oli päris suur väljaminek ja siis vaata , nagu enne rääkisime sellest , et lapsed tahavad minna tagasi sinna , mida nad nüüd teavad ja siis on mul kodus laps , kes küsib , millal me jälle Austraaliasse läheme . et Austraalias on ju nii tore , et meri ja palmid ja lahked inimesed . kes räägivad inglise keelt kõik . ja see oli väga hea ja siis ma lihtsalt ütlesingi mingil hetkel , et mul ei ole sellist raha , et me peame vaatama , mis me oma rahaga teeme , et tead , kui kallid on piletid , et sinna Austraaliasse lennata , aga et vaatame nagu , mis siin maakeral veel pakkuda on . et nagu ei pea ju kartma neid teemasid , et kusagilt jooksevad kogu aeg sisse need , et sa pead nagu ära seletama , et noh , rahakott ei ole põhjatu . aga siia kõrvale ma lihtsalt tahaksin öelda , et siiski Austraalia piletid on läinud ka odavamaks ja ega Estravelil on oma Austraalia reisi büroo , tütarfirma , mille nimi on Aero Travel ja mis teeb ainult Austraalia pileteid , nii et tegelikult tasub . siis tuleb võib-olla lapsele need pakkumise asjad ka ära seletada . mina samamoodi loodan , et mu laps ei saa seda , aga neid argumente nagu liiga selgeks või mu lapsed , sest ka nemad tahavad minna tagasi Austraaliasse , aga see kindlasti on kogemus . ja lastega peredele tegelikult täitsa soovituseks ka , et jälgida neid pakkumisi , et aeg-ajalt ikkagi lennufirmad või reisifirmad teevad pakkumisi , kus lapsed on tasuta või väga suure soodustusega . et sai just siin enda perelegi ostetud Indoneesiasse lennupiletid , mis kas sa korrutad need kahe inimesega või neljaga , on väga suur vahe . ja kuna lennufirmal oli selline kampaania , et lapsed tasuta kaasa , et siis see sääst pere jaoks on tegelikult väga suur , et seda enam , et majutusest tihtilugu laste eest ei pea nii palju maksma , et seal , kui on hotellis lisavoodid lihtsalt vanematega samas toas , siis see lapse majutus ei lähe nii kalliks , aga just see transport on kallis tavaliselt . et tasub otsida neid pakkumisi ja reisibüroolt just küsida neid , et hoiaks reisibüroo inimene ka silma peal ja oskaks õigel hetkel pakkuda perele . absoluutselt , neid pakkumisi on pidevalt , et paar nädalat tagasi kuulsin Uus-Meremaa pakkumisest , kus põhimõtteliselt ostad lennupileti ja lapse saad kaasa lennumaa maksude eest , no mis on ikka väga suur asi , kui sa teise maailma otsa sõita . ja siinsamas Tuuristil on meil praegu Agen'i pakkumine , mis on siis Kreeka lennufirma ja täpselt samamoodi , et laps tasuta kaasa , et selles mõttes tasub tõesti , kogu aeg on sellised pakkumised , tasub tõesti küsida